D'Ketty an de Litty stellen iech hiert neit Lëtzebuerger Kannerbuch vir, Mäin éischt Null-Offall-Buch. Et geet ëm wéi een Offall kann a Ressourcen ëmwandelen oder och ka ganz vermeiden. D'Buch riicht sech prinzipiell un d'Kanner am Alter vum Cycle 3, mee déi méi kleng fannen et sécher och flott an interessant. D'Geschicht ass fir ze kucken an ze liesen, doheem, d'Eltere mat hire Kanner oder fir domat an de Schoulen ze schaffen. Fir d'Schoul ass d'Buch ganz interessant, well et eng Zesummenaarbecht mam Script gëtt fir pedagogescht Material fir d'Léierpersonal. Sicht Dir no engem sënnvolle Kaddo oder Gadget fir Är Kanner? Da kënnt Dir dës ganz léif gezeechent Bichelchen, A5, 52 Säiten, bei der Ëmweltberodung Lëtzebuerg asbl bestellen, zum Stéckpräis vun nëmme 5 Euro.